Dziś mamy dobrą wiadomość dla wszystkich właścicieli psów i podajemy ją jako pierwsi. W Świnoujściu od przyszłego roku nie będzie podatku za psa. Nasi radni, korzystając ze zmian w ustawie o podatkach i opłatach lokalnych, sprawili nam miłą niespodziankę. 1 stycznia 2008 roku zmieniają się przepisy w ustawie o podatkach i opłatach lokalnych i jednym z nich jest właśnie zniesienie podatku od posiadania psów. W zamian za to ustawodawca daje możliwość podjęcia uchwały w sprawie opłaty, jednak ona nie jest obligatoryjna i Rada Miasta takiej uchwały nie podjęła, także z tego tytułu od nowego roku nie jest należne żadne świadczenie z tytułu posiadania psów. Od dawna wiadomo, że nie wszyscy właściciele psów płacą podatek za swojego czworonoga. Ten problem ma każde miasto niezależnie od wysokości tej opłaty, a te bywa, że znacznie się różnią. Na przykład w sąsiednich Międzyzdrojach radni zadecydowali, że podatek będzie wynosił tylko 10 zł, a 5 od każdego kolejnego psa. W Kołobrzegu natomiast miłośnicy psów zapłacić muszą aż 50 zł. W Świnoujściu od kilku lat podatek za posiadanie psa wynosi 36 zł. Ale jak się okazuje, nie są to duże wpływy do kasy miasta. To jest około 35 tysięcy złotych. Brak podatku za posiadanie psa z pewnością zachęci ich właścicieli do czipowania swoich pupilków. Teraz właściciele psów nie tylko będą mogli bezpłatnie je oznakować, ale nie będzie też przykrego obowiązku opłaty z tytułu posiadania czworonoga.